Helo, noswaith dda. A croeso i'n ffrwd fyw heno, 30 diwrnod 30 awgrym, Microsoft 365. Gobeithio bod pawb wrthi'n cael penwythnos neis iawn, bod yr dystadwr wedi bod yn chi. Da ni yn ôl heno i fynd trwy sesiwn ar ddallt be ydy Microsoft Viva. So, da ni wedi bod yn yr dyddiau dwytha, da ni wedi bod trwy chydig ar Microsoft Teams, da ni wedyn symud chydig bach i fewn i Microsoft SharePoint, da ni wedi mynd i OneDrive yn fyr hefyd, a rwan da ni am symud yn ôl i fewn i Microsoft Teams, a da ni am edrych ar 4 modiwl ddoth allan yn, wel, nath gael ei sôn amdan yn mis Chwefror 2021. O'r enw Viva. Felly, croeso i chi gyd i'r ffrwd fyw yma, croeso i chi gyd hefyd os da chi'n watchad ar y recordiad, neis iawn cael chi yma, hapus i gymryd unrhyw gwestiynau tra da ni'n mynd trwy hwn, ond golwg sydyn fydd hwn ar be ydy Viva, pam maen nhw wedi creu yr modiwl yma i gyd am ben Microsoft Teams, ac be allwn wneud enghraifft i chi ag eich sefydliad. Felly, just i edrych ar Viva yn sydyn iawn i gychwyn, so trosolwg sydyn iawn, lle gwell i gychwyn nag efo gwybodaeth Microsoft ei hun. Felly dwi jyst am rhannu'n sgrin yn fan hyn. Okay. Dyna ni. Felly hwn oedd yr sôn cyntaf amdan Microsoft Viva. So nath hwn ddod allan yn mis Chwefror 2021. A be ydy o, ydy trio roed mwy o, neu trio wneud profiad eich gweithwyr chi yn lot gwell. Felly, oedd hwn hefyd yn ganol yr pandemig pan oedd gweithio adra falle dal yn ofnadwy o bwysig, oherwydd oedd lot o bobl dal yn gweithio trwy'r amser adra. Oedden ni dal ddim cweit yn siŵr sut oedd pethau'n gweithio weithiau, ac oedden ni'n dechrau sylweddoli bod efallai bod pobl ddim yn ymgysylltu allan mor dda tra oedden nhw'n gweithio adra, oherwydd doedden nhw ddim efo'r offer iawn, enghraifft, a dim jyst yr offer ffisegol, ond yr offer o ran meddalwedd i gael at ei gilydd yn iawn, yn feddyliol efo'i cydweithwyr, ac i allu wneud y gorau o'r offer yna oedd ar gael iddyn nhw. Felly mae Viva wedi cael ei roi at ei gilydd fel 4 modiwl sydd yn edrych ar 4 o'r pethau oedd yn dod allan fel ella oedd angen chydig o waith o ran yr symud mawr yma i weithio yn rhythwyr. Felly, yn rhythiol, sori, rhythwyr, virtual hefyd, dwi'n meddwl. Felly, just i fynd â ni trwy'r 4 modiwl na sydyn i ddechrau fo. So, fel dwi'n deud, 4 modiwl, yr un gyntaf, Viva Connections. Felly, mae Viva Connections i wneud efo ymgysylltiad. So, mae hwn yn ymgysylltiad ar draws yr sefydliad, neu mudiad, neu lle bynnag da chi'n gweithio. Ac mae hwn, enghraifft, so enghraifft da iawn o hwn ydy safle intranet, enghraifft, lle da ni efo gwybodaeth yr cwmni i gyd mewnol yn dod at ei gilydd mewn un lle mae pawb yn gallu cael mynediad i'r gwybodaeth mewnol na maen nhw angen, ar yr amser maen nhw angen o i allu wneud ei swydd i'r gorau. A dio jyst ddim yn stopio ar roed gwybodaeth enghraifft ar safle a gadael gwybodaeth statig ar y safle yna. Be mae Viva Connections yn trio wneud wedyn ydy'r roed y gallu i chi fod yn glyfar ar pa wybodaeth mae pobl yn gweld pe maen nhw'n dod i'r safle yn dibynnu ar pwy ydyn nhw. So mae'r gwybodaeth yn cael ei godi i'r wyneb sydd yn bwysig i'r person yna, enghraifft. So mae hwnna yn rhywbeth gwahanol am Viva Connections a fysa fo jyst fel safle mewnrwyd sydd ddim yn newid o gwbl. So fel da ni'n gweld yma, maen nhw'n sôn, mae'n dod a mae'n adeiladu ar dop SharePoint, so safleoedd cysylltu ydy hein. Mae o hefyd yn integreiddio efo Yammer, da ni'n mynd i bod dros Yammer eto yn yr sesiynau yma, ac mae siŵr na ni ddim o bosib, ond mae Yammer yn unwaith eto yn offer da chi'n gallu defnyddio i ymgysylltu ar draws sefydliad mawr. A be newch chi weld ydy, mae'n rhoi dashboard mewn ffordd i bobl i gael at y gwybodaeth pwysig na maen nhw'n chwilio amdano fo. So mae'n codi'r newyddion iddyn nhw, mae'n codi'r gwybodaeth fel beth sy'n mynd ymlaen yn y cwmni, enghraifft,
A da chi hefyd yn medru cael mynediad at gwybodaeth yna'n hawdd o fewn kind of app ar y ffôn symudol hefyd. So i'r pobl yna sydd ddim ella yn y swyddfa'n aml, maen nhw dal yn gallu cael ateb ag cael gwybodaeth maen nhw angen ar eu dyfais symudol nhw. OK, so symud ymlaen wedyn, mae gennym ni Viva Insights. Felly Viva Insights, mae Viva Insights i wneud efo kind of trio gweithio'n well o ran kind of wellness yn Saesneg a hefyd efo cynhyrchedd. So mae Viva Insights yn trio edrych ar sut mae pobl yn gweithio, enghraifft yr cyfarfodydd maen nhw efo yn eu calendrau, ydy heina i gyd nesau gilydd, ydy'r person yna'n cael amser, digon o amser i ffwrdd o gyfarfodydd mwyn wedyn gallu ffocysu ar wneud beth sydd wedi cael ei godi yn yr cyfarfodydd yna. So mae hwnna yn trio edrych ar y ffordd mae pobl yn gweithio, a wedyn mae hwnna yn gweithio i unigolion, ond mae o hefyd yn gweithio i'r rheolwyr hefyd, a mae'r rheolwyr yn gallu cael gwybodaeth sydd yn mynd i helpu nhw i weld sut mae'r cynhyrchedd yn eu tîm nhw'n mynd, a sut mae yr wellness mae o fewn eu tîm hefyd. Reit, OK, a wedyn symud ymlaen yn sydyn i Viva Learning. So Viva Learning, mae hwn yn dod â lot o wahanol platforms dysgu at ei gilydd. So da chi'n medru cael rhywle canolig yn eich cwmni chi sydd eto'n byw o fewn Teams i allu dod â profiad dysgu da i gyd o'ch gweithwyr. Ac hefyd wneud siŵr bod nhw'n cael profiad sydd yn gyson trwy'r cwmni hefyd, a mae hwnna'n bwysig iawn. So da chi'n gallu dod ar cyrsiau atyn nhw sydd yn bwysig iddyn nhw. Unwaith eto, mae hwn yn mynd i fod yn wedi bersonaleiddio i'r person, ac trwy hwn, da chi'n gallu cael gwybodaeth ynglyn â, so da chi'n gallu cael yr cyrsiau mae Microsoft efo, enghraifft Microsoft Learn, da chi hefyd yn gallu dod cyrsiau fewn o LinkedIn, mae hynna yna hefyd, ond yn ogystal, da chi'n gallu dod â cyrsiau fewn o'ch system ddysgu corfforaethol chi, a mae yna hefyd lot o system eraill fel da ni'n gweld yma, fel Coursera, Pluralsight, edX a falle, lle mae cyrsiau'n gallu dod i fewn i Viva Learning o hwnna. A wedyn, Viva Topics, so mae hwn yn rhywbeth sydd yn defnyddio unwaith eto yr gwybodaeth artificial intelligence yma i ddod â gwybodaeth pwysig atoch chi pen ydych chi angen o. So os di pobl yn gweithio enghraifft o bell, a maen nhw'n trio ffeindio person yn yr cwmni i wneud rhywbeth, neu i helpu nhw efo rhywbeth maen nhw angen, mae Viva Topics enghraifft yn gallu chwilio fewn gwybodaeth y cwmni am bobl sy'n gwybod am y topic yna, neu ella bod yna ddogfennau enghraifft sydd wedi cael ei sgwennu am be maen nhw'n chwilio amdano fo. A mae hwn yn trio dod â'r gwybodaeth yna i'r wyneb, so mae'n gallu edrych trwy eich gwybodaeth o fewn Microsoft 365. Wrth gwrs, wneith hwn mond dod â gwybodaeth i fyny, mae pobl yn gallu cael mynediad iddo fo, neu dylion nhw gael mynediad iddo fo. So, Viva Topics, a wedyn, so fel dwi'n dweud, gwybodaeth ydy hwn, so dod â'r gwybodaeth iawn i bobl pen maen nhw angen cael mynediad iddo fo. Dyna ni, a wedyn, reit, so dwi jyst am dangos i chi'n sydyn sut mae hyn yn edrych, sut mae dau o'r modiwl yma yn edrych o fewn Microsoft Teams. Felly, os dwi'n mynd i fewn i Microsoft Teams, da chi'n gweld yma, so ar yr ochr chwith, dwi wedi pinio, so mae gennym fi Viva Insights a Viva Learning yn fan hyn ar yr ochr chwith o'r sgrin. So ar y funud dwi yn Viva Insights. So oedden ni'n sôn am, mae hwn i wneud efo lles meddwl, eich gweithlu, enghraifft, a lles meddwl unigolion. So mae hwn yn sôn am bethau fel sut ydych chi'n teimlo, mae o efo link i Headspace, sef cwmni sydd yn rhoi efo cyrsiau ar bethau fel synfyfyrio a falle. So da ni'n gallu clicio ar hwn, a mae hwn yn barod efo chydig o gyrsiau neu chydig o sesiynau gan Headspace i ni helpu yn fan hyn. So os da chi eisiau ffocysu, da chi'n gallu mynd trwy'r peth 3 munud yma sydd yn mynd i helpu chi fel hynna. Ac os da chi'n gweithio adre enghraifft, newch siŵr bod chi'n gorffen eich diwrnod.
So mae Viva Insights yn trio roed yr kind of help mae chi o ran eich kind of lles meddwl. So, a ni nôl yn fyna, a wedyn Viva Learning, fel o'n i'n deud, ydy'r un nesaf. So, os na ni fynd i Viva Learning, gewch chi weld yn sydyn sut mae hwn yn edrych. So, mae hwn wedyn fel portal mewn ffordd. So, da chi'n gweld gartra, da ni'n gallu chwilio amdan cyrsiau, enghraifft, a mae hwn yn gallu bod yn gwrs. Mae'n gallu bod yn un o filoedd o gyrsiau, a da chi'n gweld yma mae pethau fel LinkedIn Learning yn barod yma. Hyfforddiant Microsoft 365, Microsoft Learn a ballu. So mae hyn fewn yn barod, ond fel o'n i'n deud, da chi hefyd yn gallu integreidio systemau dysgu eraill. So dyna ni y demo mewn ffordd ag yr trosolwg heddiw. So diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni. Fydden ni'n ôl fory, so fydden ni'n ôl efo'r awgrym nesaf. Ond os fyswch chi'n hoffi enghraifft i ni fynd i fewn i mwy o'r Microsoft Viva yma, gadewch ni wybod, da ni mwy na hapus i bigo fyny ar un o heina os fyswch chi'n hoffi, neu os da chi'n mynd draw i'n gwefan ni, so mae hwnna yn mynd ar draws gwylio'r sgrin rwan. Mae gennym ni wybodaeth yn fyna o ran Microsoft 365, mae gennym ni fideos, mae gennym ni blogs, ac os da chi'n seinio fyny i'r rhestr bostio, na ni'n eisiau bod chi'n cael mwy o wybodaeth fel hyn, ostio o ddefnydd i chi a gobeithio bod o. Felly, na ni weld chi eto gobeithio, a diolch yn fawr iawn i chi am ymuno heno, a na ni weld chi yn y sesiwn nesaf. Oce, hwyl fawr iawn, hwyl.